103.1, Maranatha, Jésus revient. É ɖu gǎnbɔ gǎnvɔ, mɛklúnɔ ɖɔ gbe bó wá gbe. Mɛ ná wa ɖagbe kpo ɖi gbɛ̌nɔ, Jezu nyɛ ma ko mɔ mi zé. É ɖu gǎnbɔ gǎnvɔ. Zé Jezu daga. É ɖɔ gbe bó wá gbe. Mɛ ná wa ɖagbe bó ɖi gbɛ̌nɔ, Jezu nyɛ ma ko mɔ. É ɖu gǎnbɔ. Bonjour auditrices, auditeurs de la FM 103.1, Radio Maranatha Cotonou. Nous sommes situés dans l'avant, juste à côté des PTT Sainte-Rita. Pour nous contacter, le +229 21 32 53 23. Également le 63 18 28 28. Vous pouvez nous écouter sur Internet, www.maranathabenin.org. Ná wa ɖagbe kpo ɖi gbɛ̌nɔ, Jezu nyɛ ma ko mɔ mi zé. Oyé gěgé, akɔnu tɛ́ gǎn ná jijɔ gbɛtɔ́ ya, baba ce Jezu nyɛ ná nyí. Nous sommes encore là ce matin pour élever le nom du Seigneur. Lui qui est Alpha et Oméga, il n'a pas changé. À la manette technique, notre bien-aimé Olivier Bambelou, en direct devant ce distilleur sonore, votre bien-aimé Félix Atchadé. Nǔ lɛ́ɛ kpó jɔmyɔ wɛ, nyɔnado ma nyí jɔmyɔ. Oui, tout est grâce, mais pas le péché. Abonnez-vous également à notre page YouTube. Cliquez juste Félix Atchadé Jɔmyɔ. Vous pouvez nous écrire via WhatsApp ou SMS sur le 61 96 96 43. Que le Seigneur nous bénisse. Gigo, gigo ná Jezu Klísu to lɔ̌n lɔ̌n lɛ́ɛ mɛ. Axɔ́lú ma gblé ma cá, mǐ zé we dó aga, mǐ jlá nyi ná nyǐkɔ wíwé towe lóó. Yǐ okpɛ́ bó yí kpikpa mǐtɔn, axɔ́lú wíwé. Mǐ sɔ́ ɖɔ nu dó Jǐxwéyɛhwe mɛ e sɔ́ ná mǐ afɔ́nnu ɖagbe ɖagbe he. Mǐ ko sɔ́ tito kɔn dó kpɔ́ mɛ, ná dó dó ná nyǐkɔ Oklúnɔ tɔn, ɖó fí wɛ ahǔndóná tɔn nɔ ja te, sɔ́ hwɛndo ɖé mɛ jɛ hwɛndo ɖé mɛ. Azɔ̌nkpa lɛ́ɛ kpó kpákpátá ko nyí dǒnánɔ, énɛ́ wútu mi zé Oklúnɔ ce dó aga xá mì lóó. Nǔwiwa zǎn fífɔ́n tɔn lě wɛ mǐ nɔ nɔ gbɔn to nyɔ̌nuzǎngbe lɛ́ɛ kpó kpákpátá. Kpódó mɛ yí wǎn ná mitɔn Félix Atchadé, nǔ lɛ́ɛ kpó jɔmyɔ wɛ, nyɔnado ma nyí jɔmyɔ. Mɔjínɔtɔ́ ce jlɛ̌ e mɛ tɔn é ma ko ɖyɔ́, Olivier Bambelou wɛ yě ylɔ́ ɛ ɖɔ. Mi hɛn mi ná kan nǔ dó xlá mǐ lɔsú to alǒkan mǐtɔn jí, WhatsApp abǐ SMS, 61 96 96 43. Klúnɔ dó ná mi, mǐ to yi din ví e sɔ́ gigo ɖé mɛ byɔ́ gigo ɖé mɛ. Et sur tes voies, et quand viennent les jours d'orage, tu restes ferme. L'Éternel t'a aimé, il a payé ta dette. L'Éternel t'a choisi, il a changé. 61 96 96 43. Agi, il a puisé ta force, il t'a bien confondu. Tu n'as plus de pouvoir, regarde plus d'issue, fléchis le genou. Hey! Connais-tu l'histoire de Balak contre Israël? Connais-tu l'histoire de pays? auditrices, auditeurs, n'hésitez pas, ce n'est pas encore trop tard d'appeler un bien-aimé pour qu'il se connecte également à la Fréquence Vie ce matin. Ainsi, nous faisons tous les jeudis matins à partir de 5h40. Louons le Seigneur. Gbogbo ogun aláfisùn ilé ayé mi, ó yá ẹ lọ dákẹ́ jẹ́. Tèmi ni ó bá mi ṣe, tèmi ni ó bá mi ṣe. Ọba olùgbàlà, tèmi ni ó bá mi ṣe. Ó sọ sọ̀rọ̀ mi fún ọmọ ń gbà o. Tèmi ni ó bá mi ṣe. Oh, mon espoir n'est sur rien d'autre que le sang et la justice de Christ. Sans doute, je n'ai confiance en rien. Je ne m'appuie que sur Jésus-Christ. Tèmi ni ó bá mi ṣe, bá mi ṣe, ọba olùgbàlà. Tèmi ni ó bá mi ṣe. Ọ̀rẹ́ ló fẹjọ́ mi sùn, ọmọ gbà o. Tèmi ni ó bá mi ṣe. Quand les ténèbres me cachent sa face, je compte sur sa grâce immuable. Et lorsque les tempêtes s'élèvent, je trouve en Jésus mon appui. On y va louer le Seigneur. Auditrices, auditeurs, maintenant, avec quelques sélections en langue yoruba, nous allons jó fún Jésù. Hàn ɖagbe ɖagbe ɖé dó vo, bɔ ayɔnugbɔn wɛ é nyí, mǐ mɛ kpó kpákpátá ná ɖú we bó zé Klúnɔ dó aga. Éyá, mǐ ní zɔn. Éyá, Bambelu, sísɛ́ dó aga ná mǐ. Ọba olùgbàlà, tèmi ni ó bá mi ṣe. Ẹ ló fẹjọ́ mi sùn, ọmọ gbà o. Tèmi ni ó bá mi ṣe. Ọba olùgbàlà, tèmi ni ó bá mi ṣe. Ẹ ló fẹjọ́ mi sùn, ọmọ gbà o. Tèmi ni ó bá mi ṣe. Ọba olùgbàlà, tèmi ni ó bá mi ṣe. Ẹ ló fẹjọ́ mi sùn, ọmọ gbà o. Tèmi ni ó bá mi ṣe. Ọba olùgbàlà, tèmi ni ó bá mi ṣe. Eléyìí ní fẹjọ́ mi sùn. Hanjikpa Mawu ɖagbe ɖagbe lɛ́ɛ ɔ́, 100.6, é jí a nǎ nɔ se ɖe, a nǎ nɔ se ɖe, a nǎ nɔ se ɖe. Bien-aimées auditrices, auditeurs, comme vous le constatez déjà, ensemble, nous allons élever notre voix pour dire merci à Dieu. Écoutons la parole, 2 Corinthiens chapitre 5, verset 21. Owe awetɔ́ Kolɛntin lɛ́ɛ tɔn, ota 5, afɔ 21tɔ́. Celui qui n'a point connu le péché, il l'a fait devenir péché pour nous, afin que nous devenions en lui justice de Dieu. Amen. C'est profond. Éwɔ mɛ xe ma wa nylando kpɔ́n, é ɖyɔ́ ɛ zun nylando ná mǐ lɛ́ɛ tɔn wútu, ná mǐ ní dó lɛ́ zun dodó Jǐxwéyɛxwe tɔn to éwɔ mɛ. Ah ! Et si so, bien-aimés, nous allons dire merci à Dieu pour cette œuvre que Jésus a accomplie. Il a été engendré par le Saint-Esprit. Il est né saint. Il a vécu saint. Mais à la dernière minute à la croix, Dieu l'a fait devenir péché pour nous, hein, pour toi et pour moi. Ah ! C'est vraiment magnifique, c'est profond. Sinon, sans cela, qui sera sauvé ? Est-ce que nous, on serait même ici aujourd'hui ? Vous qui me recevez, jeudi dernier à ce jeudi, vous n'avez pas commis une faute, vous n'avez pas fait une erreur, vous n'avez même pas péché du tout. Aucune œuvre de la chair, vous n'avez accompli. S'il y a de pareilles personnes, vous pouvez vous manifester juste à la fin de l'émission. Mais qu'est-ce que je veux ressortir de là ? D'après le verset, Dieu ne nous voit plus directement, mais il nous voit à travers Christ. Oh, sinon le jugement de Dieu allait tomber sur nous pour les fautes que nous avions commises. C'est une grâce, c'est excellent, c'est profond ce que je dis. Dites merci à Dieu au nom de Jésus. Mɛ yí wǎn ná, mǐ ná zé gbe ɖó aga bó ná dó kpɛ́ ná Klúnɔ, ɖó azɔ̌ e Klísu ba sí. Jezu, yě dó kún étɔn gbɔn gbigbɔ wé dali, yě ji bɔ é nyí mɛ wíwé, é zán gbɛ étɔn ɖo ayǐgba jí ɖo wíwé mɛ. Amɔ̌ gan ɖé wá xo, bɔ Jǐxwéyɛxwe ɖyɔ́ ɛ zun nylando ná mǐ lɛ́ɛ tɔn wútu, ná nyɛ tɔn mitɔn wútu. Ó, wǎn yí ɖaxó tɛ́, nǔ dábla wɛ, bɔ ɖo égbé din, nyɛ kpó mi kpó mǐ lɛ́ zun dodó Jǐxwéyɛxwe tɔn to Jezu Klísu mɛ, bɔ ní Jǐxwéyɛxwe ná kpɔ́n mǐ, é mɔ sɔ́ nɔ mɔ mǐ lɛ́ɛ ba, é nɔ mɔ mǐ to Jezu mɛ. Ní é kpɔ́n mǐ gbɔn Jezu mɛ, xó lɛ́ɛ kpó nɔ fó. Ní é ma nyí mɔ̌, mi ɖɔ ná mì, sɔ́ nyɔ̌nuzǎngbe e wá yi ɖó jɛ nyɔ̌nuzǎngbe égbé din, bé mi ma wa nylando ɖé kpékpé, mi ma wa azɔ̌ agbasa tɔn ɖé kpékpé, bɔ é jɛ bɔ ní è nǎ ɖɔ Mawu sín hwɛdá ná cyɔ́n mi jí ajiji mɛ. Mɛ̌ mɔ̌ ɖɔ un ɖe tíin a? Ní é tíin, bɔ wɔ ma wa nylando ɖé kpékpé, é ma ci nǔɖé kpékpé wa. Égbé sɛ ɖokpó, nyɔ̌nuzǎngbe e wá yi ɖó jɛ égbé, é ma nyí mɔ̌ kɛ́ɖɛ́, azɔ̌ agbasa tɔn lɛ́ɛ, é ma ba yí ɖě kpékpé. Ní mǐ fó ján wɛ, mɛ̌ mɔ̌ ɖɔ ní bo ylɔ́ mì. Mɛ yí wǎn ná, étɛ́ ɖɔ gbé un ja? Jǐxwéyɛxwe ma sɔ́ to mǐ wú lɛ́ɛ mɔ ba. É nɔ kpɔ́n mǐ gbɔn Klísu mɛ. Ó, ta ɖagbe tɛ́ wɛ nyí éhe? Un nyí dodónɔ ɖo Klísu mɛ, hlan Jǐxwéyɛxwe. Nǔ dábla wɛ, mɛ yí wǎn ná, zé gbe ɖó aga bó dó kpɛ́ nɛ́ to nyǐ Jezu Klísu tɔn mɛ. Jezu sín nyǐkɔ mɛ mǐ xo ɖɛ te. Mɛyíwanná tóɖómitɔ́ súnnu nyɔ̌nu, mi sɔ́ ɖo nǔ ɖɔ dó Jiwheyɛwhe ná hwenu ɖě mi wá din fí é. Mǐ ná hun wěwíwé mǐtɔn lɛ́ɛ ɖo Wɛn Ɖagbe Maluku tɔn ota 5, afɔ 25 dó jɛ 34, bó ná sɔ́ xyá owe Lómɔ́nu lɛ́ɛ tɔn ta 8, afɔ 24tɔ́. Ná Klúnɔ ní gɔ́ alɔ ná mi. Nǔ e jí mǐ ná lɛ́n tamɛ kpɔ́n dó wɛ: Tóɖiɖó to fí he tóɖiɖó ma sɔ́ tíin te. Tóɖiɖó to fí he tóɖiɖó ma sɔ́ tíin te. Ní shɛ. Auditrices, auditeurs, nous allons prendre nos Bibles et l'ouvrir dans Marc chapitre 5, versets 25 à 24. Marc chapitre 5, versets 25 à 34. Je lis la parole. Or, il y avait une femme atteinte d'une perte de sang depuis 12 ans. Elle avait beaucoup souffert entre les mains de plusieurs médecins. Elle avait dépensé tout ce qu'elle possédait et elle n'avait éprouvé aucun soulagement, mais était allée plutôt en empirant. Ayant entendu parler de Jésus, elle vint dans la foule par derrière et toucha son vêtement, car elle disait : Si je puis seulement toucher ses vêtements, je serai guérie. Au même instant, la perte de sang s'arrêta et elle sentit dans son corps qu'elle était guérie de son mal. Verset 30. Jésus connut aussitôt en lui-même qu'une force était sortie de lui, et se tournant au milieu de la foule, il dit : Qui a touché mes vêtements ? Ses disciples lui disent : Tu vois la foule qui te presse, et tu dis : Qui m'a touché ? Verset 32. Et il regardait autour de lui pour voir celle qui avait fait cela. Verset 33. La femme, effrayée et tremblante, sachant ce qui s'était passé en elle, vint se jeter à ses pieds et lui dit toute la vérité. Mais Jésus lui dit : Ma fille, ta foi t'a sauvée. Va en paix et sois guérie de ton mal. Amen. Le thème de notre méditation ce matin veut dire simplement espérer contre le désespoir. Espérer contre le désespoir. Auditrices, auditeurs, que peut-on faire sans espoir ? Absolument rien. Chaque être humain vit dans l'anticipation d'un avenir meilleur. C'est l'espoir du meilleur gouvernement qui fait que les électeurs s'attroupent à l'isoloir pour mettre un mauvais gouvernement hors de course. Ah oui. L'absence d'espérance conduit à la désespérance et un enfant de Dieu ne devrait pas vivre dans une telle condition. Pourquoi ? La vie chrétienne est construite autour de l'espérance, l'ancre de notre foi. Les héros de la foi qui nous ont devancés ont tous vécu dans l'espérance et ont été consolés par elle. Amen. C'est ce que nous dit Hébreux chapitre 11, verset 13. C'est dans la foi qu'ils sont tous morts, sans obtenir les choses promises. Mais ils les ont vus et salués de loin, reconnaissant qu'ils étaient étrangers et voyageurs sur la terre. Amen. Auditrices, auditeurs, l'espoir de vivre dans le royaume de Dieu au ciel a produit une foi forte en eux qui les a conduits à mener une vie bénie comme des étrangers et pèlerins sur la terre. Le passage que nous avons lu tout à l'heure dans Marc chapitre 5 nous relate comment l'espoir a concouru au bien de la femme avec la perte de sang. Même quand elle n'avait plus aucune raison d'espérer, elle a gardé l'espoir en vie qu'elle allait surmonter son problème un jour. Amen. Est-ce que cela vous dit quelque chose ? Bien-aimée, lorsqu'elle a entendu parler de Jésus, l'espérance a réveillé un grand sens de destinée dans son cœur et l'a persuadée de sortir de sa cachette. Oh, toi aussi, tu peux poser un pas, tu peux poser un acte par la foi au nom de Jésus. Mais écoutez, quand elle quitta sa maison et luttait pour se faufiler à travers la foule massée autour de Jésus, armée d'espérance, elle continua de se marmonner les mots de Marc chapitre 5, verset 28. Elle disait en elle-même : Si je puis seulement toucher ses vêtements, je serai guérie. En continuant. Oh, Saint-Esprit, soutiens notre foi. Vous voyez, auditrices, auditeurs, le ton prospectif de sa déclaration confirme la présence de l'espérance en elle. L'espérance précède la foi, et sans elle, il n'y a pas de fondement sur lequel la foi peut se tenir. Amen. C'est la raison pour laquelle nous avons besoin de garder l'espérance en vie en nous au fur et à mesure que nous vivons notre vie quotidienne dans la foi. Bien-aimés, l'espérance est si essentielle qu'un adage dit : quand on a la vie, on a l'espérance. En d'autres termes, tant que vous êtes en vie, il devrait y avoir de l'espoir en vous pour un avenir meilleur. Parlant le long de cette même ligne, Ecclésiaste chapitre 9, verset 4 dit : Pour ceux qui vivent, il y a de l'espérance. Et même un chien vivant vaut mieux qu'un lion mort. Amen. En effet, l'espérance est un élément essentiel de la vie humaine. Espérer contre le désespoir est le thème de notre message. Auditrices, auditeurs, vivez-vous aujourd'hui dans un état de désespoir ? Oh, ne contemplez pas le suicide, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Peu importe comment les choses se présentent pour vous, votre état est encore mieux que celui de quelqu'un d'autre. S'il vous plaît, gardez votre espérance vivante en Jésus-Christ. Avoir le Christ en vous est la source d'espérance la plus sûre. Je sais de quoi je vous parle et j'en ai plein de témoignages. Beaucoup de femmes, plusieurs femmes sont enceintes aujourd'hui. Oh, d'autres ont déjà accouché. Bien-aimés, il donne l'espérance d'un avenir glorieux à ceux qui l'ont reçu dans leur cœur. C'est ce que nous dit Colossiens chapitre 1, verset 27. C'est pourquoi, amis auditrices, auditeurs, laissez-le entrer dans votre cœur aujourd'hui et il changera cette situation désespérée pour votre bien. Tout va bien pour votre âme. Amen. Espérer contre le désespoir est le thème de notre méditation. Je voudrais lire Romains chapitre 8, verset 24 pour conclure. Car c'est en espérance que nous sommes sauvés. Or, l'espérance qu'on voit n'est plus espérance. Ce qu'on voit, peut-on l'espérer encore ? Amen. Mɛyíwanná tóɖó mitɔn súnnu nyɔ̌nu, to jlɛ̌ afɔ́nnu étɔn mɛ, tóɖiɖó to fí e tóɖiɖó ma sɔ́ tíin te wɛ nyí nǔ e jí mǐ to tamɛ lɛ́n kpɔ́n ɖo, bɔ mǐ xyá Wɛn Ɖagbe Maluku tɔn ota 5, afɔ 25 ɖó jɛ 34. Fínɛ́ mǐ mɔ otan nyɔ̌nu xe to hun ɖi lɔ tɔn. Éwɔ, é dó vǐvɛ́ nǔ nǎ sigǎn dó dín Klísti mɔ, bɔ un wá to nǔ kanbyɔ́ afɔ́nnu e ɖɔ: Étɛ́ gbɛtɔ́ sigǎn ba sí to gbɛ éxe mɛ, nú é ma tindó tóɖiɖó? Bé nǔ mɔ̌ ɖɔ un ɖe tíin a? Lálá, ɖó gbɛtɔ́ ɖokpó ɖokpó égbé sɔ égbé sɔ nɔ tindó linlɛn xlá nukɔn ɖɔ sɔ e ja é ná nyɔ́ ɖagbe ɖagbe. Un ɖɔ tóɖiɖó ɖagbe díndín lɔ wɛ nɔ hɛn mì, bɔ toví lɛ́ɛ yě dó ɖo yi ba sí voɖiɖe, ná dó ɖe acɛkpikpa ɖě ma ɖo nǔ ɖagbe lɔ wa, yě nɔ dó nɔ ɖe vo bó nɔ ɖe e sɛ ma. Ɖó toví lɛ́ɛ kpó gbɛtɔ́ lɛ́ɛ kpó wɛ dín kɔgɔ́ ná nǔtɔ́ ogǎn ɖě sigǎn kpé nukún yě go bɔ sɔ e ja yětɔn ná dó nyɔ́. Nú é wá to mɔ̌, ní tóɖiɖó ma wá tíin, é nɔ kplá gbɛtɔ́ byɔ́ tóɖiɖó ma tindó mɛ, bɔ vǐ Jiwheyɛwhe tɔn ɖé kpékpé ma ka ɖó ná zán ogbɛ étɔn, gbɛninɔ étɔn to ninɔ énɛ́ mɛ abǐ ɖo alɔ énɛ́ jí ma tindó tóɖiɖó ɖé kpékpé. Ɖó mi mɔ, mɛyíwanná ce lɛ́ɛ, ogbɛzínzán Klísyɛ́ni mǐtɔn tɔn, nú è ɖɔ mǐ nyí Klísyɛ́ni, nǔ e jí yě gbɛ́ ɛ ɖó abǐ nǔ e yě gbɛ́ ɛ lɛ́ dó ɖó wɛ nyí tóɖiɖó, nukúnɖíɖó, bɔ énɛ́ wɛ nyí aɖɔ dohwín dodónu yǐse mǐtɔn tɔn. Sɔ mɔ̌ bɔ yě wa asú ká yǐse tɔn e jɛ nukɔn ná mǐ lɛ́ɛ, yě lɔsú yě nɔ gbɛ to tóɖiɖó lɔ mɛ, bó nɔ myɔ xomɛ ná yěɖée to énɛ́ lɔ mɛ. Énɛ́ wɛ owe Eblú lɛ́ɛ tɔn ta 11 afɔ 13 dó xyá mì, bó to ɖiɖɔ ɖɔ yǐse lɔ mɛ wɛ yě mɛ kpó kú te, sɔ ɖě yě ma tɛ mɔ nǔ e sín kpa yě dó ná yě yí, shigba yě mɔ sɛ́ dó nukɔn labóbwé, bó sɔ́ ɖɔ nǔ dó yě hlɔ́n, bó ba yí alɔ ná dó hlɔ́n, ɖo nyǐnywɛ́ mɛ ɖɔ jǒnɔ kpóɖɔ wacínu ɖé wɛ yě nyí to ayǐgba e jí. Ní shɛ tóɖó mitɔn, tóɖiɖó ɖɔ yě ná nɔ gbɛ káká dó yi ɖo axɔ́lúta Jiwheyɛwhe tɔn mɛ to lɔ̌n lɛ́ɛ mɛ. É ji yǐse xúhlɔ́nnɔ syɛ́nsyɛ́n ɖé dó ɖó yě mɛ, bó kplá yě káká bɔ é zɔ́n bɔ yě zán ogbɛ dǒná tɔn xe tin dó kpé kɔ ɖo ayǐgba e jí, ɖo linlɛn mɛ ɖɔ jǒnɔ aɖi wacínu wɛ mì nyí ɖo ayǐgba e jí, ɖó fí ɖé ɖo te kpɔ́n émí. Klúnɔ ná gɔ́ alɔ ná mi. Tóɖiɖó to fí xe tóɖiɖó ma sɔ́ tíin te ba wɛ wú jí wɛ mǐ to tamɛ lɛ́n kpɔ́n ɖe. Ní mi kpɔ́n Wɛn Ɖagbe Malúku tɔn ta 5 ɖé mǐ xyá ɖo afɔ́nnu éhé, é ɖo dídó xyá mi ɖě tóɖiɖó wa azɔ̌ xlá ɖagbe nǎwe xe to ohun ɖi énɛ́ lɔ tɔn. Mi mɔ hwenu e ná é ma tɛ sɔ́ ɖó hwɛjijɔ ɖé ma tɛ sɔ́ tíin bɔ é ná ɖó ɖó tóɖiɖó ba. É hɛn nǔ ɖokpó ɖé ɖo éɖée mɛ dɔ̌n ɖɔ gbe ɖokpó ɖé nyɛ ná ɖu ɖo tukla e jí, gbe ɖokpó ɖé nyɛ ná gba ahwan tukla e tɔn. É zɔ́n bɔ hwenu énɛ́ wá se bɔ yě ɖo linlin Jezu tɔn ɖɔ, nukúnɖíɖó ɖě é tin dó lɔ, é wá fɔ́n adǎn ɖagbe ɖé to ayixa étɔn mɛ. Kunkplá hɛn dó wá étɔn ɖɔ: Aa, un ɖɔ nǔ e è nɔ ɖɔ lɔ ɖíe ma, ɖɔ gbe ɖokpó ná gba ahwan tukla lɔ tɔn. Ɖě nǔ lɔ dó bɛ́ ɖo sɔ́ ayixa étɔn mɛ, é wá hɛn bɔ é ma sɔ́ nɔ hwihwlátɛn ba, é tɔ́n jɛ gbonu. Oo, bé mɛɖé ɖo fí bó gbɛ́ sigǎn hun nu bó ɖɔ xó ná Klúnɔ. Nǎwe lɔ ma sɔ́ zé awǔtu étɔn hwlá mɔ. Hwenu e ná é ɖo títɔ́n sɔ́ xwé étɔn gbe, bó ɖo mǔmú, bó ɖo dɛ̌dɛ̌ ba yi, bó ɖo gbɛtɔ́ lɛ́ɛ mɛ gbɔn, ɖó agun ɖaxó ɖé wɛ lɛ́ dó Jezu Klísu. Hwenu e ná é ayixa étɔn ko gɔ́ ná nukúnɖíɖó tóɖiɖó lɔ wɔ, é zɔ́n bɔ ɖě to yiyi sɔ ɖě gbɛtɔ́ su ɖó bɔ é ɖo dɛ̌dɛ̌ ba yi bó ɖo yě mɛ gbɔn. Xó gbe ɖé ɖo gǐgɔ́ wá ayixa étɔn bɔ é ɖo xó lɔ ɖɔ. Ɖiɖě Wɛn Ɖagbe Malúku tɔn ta 5 afɔ 32tɔ́ lɔ ɖɔ ɖó: Ní é nyí ɖɔ nyɛ sigǎn gbɛ́ ɖó alɔ awu étɔn go, azɔn ce ná gbɔ. Oo, mi kpɔ́n xógbe ɖě e ɖo zǐnzán, ogbe e ɖo kɔ ɖu nɛ́ bɔ é ɖó ɖo xó lɔ ɖɔ, é ɖe dó xyá ɖɔ tóɖiɖó gbɛ́ ɖ'é mɛ, é tín to éwɔ mɛ. Mɛ yí wǎn ná, tóɖiɖó abǐ nukúnɖíɖó wɛ nɔ jɛ nukɔn ná yǐse, bɔ ní énɛ́ lɔ wɛ ma tíin, yǐse mitɔn ma ná tin dó dodónu ɖagbe bó ná dó nɔ te dó yi. Énɛ́ lɔ wɛ zɔ́n bɔ é ɖo dandan mɛ ɖɔ nǎ dó hɛn dó gbɛ tóɖiɖó ɖo to mǐɖée mɛ, égbésɔ égbésɔ hwekpókpónu ɖě mǐ to gbɛ ninɔ mǐtɔn zán ɖo ayǐgba e jí. Tóɖiɖó é nyí nǔ xɔ akwɛ́ sɔ mɔ̌ bɔ yě dó lǒ ɖé bó ɖɔ dó lě ɖɔ: Ní é nyí ɖɔ mǐ tín ɖo gbɛ, nukúnɖíɖó tíin. Ní ná sɔ́ ɖɔ ɖo toxógbe ɖěvo lɛ́ɛ mɛ, dɛ̌n sɔ ní mǐ gbɛ́ kpo to gbɛ, mǐ ɖó ná tin dó tóɖiɖó ɖo mǐɖée mɛ ɖɔ sɔ e ja ná nyɔ́ hú gǎn égbé. Hwenu e ná yɛhwexóɖɔtɔ́ é ja nu kɛ dó tóɖiɖó xó go gbé, to Yɛhwexóɖɔtɔ́ ta 9 afɔ 4tɔ́ mɛ, é ɖɔ ná mɛ sɔxa e tín to gbɛ lɛ́ɛ, yě tin dó tóɖiɖó sɔ mɔ̌ bɔ avǔn ɖě to gbɛ, cukú ɖě to gbɛ, é ɖó akwɛ́ xixɔ hú gǎn kinnikínní ɖě kú ní shɛ. Ná ɖó ɖe dó xyá kpowun ɖɔ tóɖiɖó basí nǔ xɔ akwɛ́ vívɛ́ ɖé ɖo gbɛninɔ gbɛtɔ́ tɔn mɛ. Mɛ yí wǎn ná, fí ɖě mi tín ɖe din bó ɖo gbe ce se to égbé din, mi tin dó ninɔmɛ ɖé bɔ tóɖiɖó vɔ dó mi bǐ sésé wɛ ya? Mi ma sɔ́ tin dó tóɖiɖó ɖé kpékpé wɛ ya? Mi jǎlé un vɛ́ mi. Mi ma lɛn gbeɖé ɖɔ mí ná dó kan kɔ bó kú bló, mí ná hu émíɖée bló. Lálá mi jǎlé, mi ma ba yí mɔ̌ bló. Ɖó étɛ́wútu? Nǔɖé kpékpé ɖě mɛ mi kpan nukɔn abǐ mi ɖo gbigbɔn din, mi jǎlé má ɖɔ é ná mi ɖɔ mitɔn kpɔ́n te hú gǎn mɛɖé tɔn. Nǔgbó, ce kpɔ́n te hú mɛɖé tɔn, mɛɖé tɔn kpɔ́n te hú ce, Oklúnɔ a wa nǔ, Oklúnɔ a wa nǔ. Ce kpɔ́n te hú mɛɖé tɔn, mɛɖé tɔn kpɔ́n te hú ce, Oklúnɔ a wa nǔ. Klúnɔ ná gɔ́ alɔ ná mi, wɛ zɔ́n un to vɛvɛ ná mi. Mi ní hɛn tóɖiɖó mitɔn dó gbɛ to Klísu Jezu mɛ, ɖó mɛɖé kpékpé e tin dó Jezu Klísu, é tin dó asisa nuvo tóɖiɖó e kpé gǎn lɔ tɔn wɛ. É wɔ sɔ́ nɔ ná tóɖiɖó gigonɔ mɛ sɔxa e yí se ɖó ayixa yětɔn mɛ lɛ́ɛ. Mɔ̌ wɛ Wěkolósi lɛ́ɛ tɔn ta 1 afɔ 27tɔ́ ɖɔ ná mi ɖó. Wɛ zɔ́n mɛ yí wǎn ná, un vɛ mi ɖo afɔ́nnu éhé ɖɔ mi ní yí gbe bó jó e dó ní byɔ́ ayixa mitɔn mɛ ɖo afɔ́nnu éhé. É ná ɖyɔ́ ninɔmɛ ma tin dó tóɖiɖó étɔn énɛ́ lɔ, bɔ é ná lɛ́ zun ɖagbe. Ní shɛ, nǔ lɛ́ɛ kpo yi dó ɖagbe jí ná alǐndɔ̌n mitɔn fí e mi tín ɖe din, to nyǐ Jezu Klísu tɔn mɛ. Tóɖiɖó tin dó to fí xe tóɖiɖó ma sɔ́ tíin te wɛ nyí nǔ e jí mǐ to tamɛ lɛ́n kpɔ́n ɖo Owélómɔ lɛ́ɛ tɔn ta 8 afɔ 24, yě wlán ɖɔ: Ɖó to tóɖiɖó mɛ wɛ yě hwlɛ́n mǐ gán te. Dǐnví e, nǔ xe mɔ yě te ma sɔ́ nyí tóɖiɖó nɛ́, ɖó nǔ xe yě mɔ ná wɛ yě sigǎn sɔ́ tin dó tóɖiɖó étɔn gbɔn ya? Klúnɔ ní gɔ́ alɔ ná mi. Mi ná zé gbe dó aga bó ná dó kpɛ́ ná Jǐxwéyɛxwe to fí e mi tín ɖe ɖo jlɛ̌ he mɛ. Oklúnɔ, un dó kpɛ́ ná we ná nǔ e a ɖɔ ná mì ɖo afɔ́nnu éhé, a sɔ́ wa nǔ ɖagbe ɖé ná mì. Ɖó un gbɛ́ tín ɖo tóɖiɖó mɛ ɖɔ Klísu ná lɛ́ kɔ wá zaanɖé din ma. Oklúnɔ, un dó kpɛ́ ná we lóo. Zě gbe ɖó aga bó dó kpɛ́ ɖo nyǐ Jezu tɔn mɛ. Bien-aimés, nous allons élever notre voix et dire merci à Dieu pour le message de ce matin. Oui, la parole de Dieu est vraie parce que Chacun de nous, chrétiens que nous sommes, nous espérons encore le retour de Jésus. Depuis des années, on nous annonce cela et nous l'espérons qu'il sera là bientôt. Oh Seigneur, je veux te dire merci pour le message de ce matin. Ouvre ta bouche et bénis son nom. Doux Sauveur, doux Sauveur. Au nom de Jésus, nous avons prié. Nous allons prier. Seigneur, ravive mon espérance et apprends-moi à te faire confiance pour un avenir meilleur. Élève ta voix et prie au nom de Jésus. Mǐ ná zé gbe dó aga bó ná xo ɖɛ. Oklúnɔ e, hɛn tóɖiɖó ce jɛ yɔ̌yɔ́, gɔ̌ ɛ fɔ́n dó gbɛ, bó kplɔ́n mì nǎ dó nɔ bú adɔ dó go we, ná sɔ e ja ɖagbe ce tɔn wútu. Xo ɖɛ lɔ́ to nyǐ Jezu Klísu tɔn mɛ. Son amour guérit ma douleur, sa main essuie toutes mes larmes. Doux Sauveur, doux Sauveur, c'est ami connaît mes alarmes. Son amour guérit ma douleur, sa main essuie toutes. Au nom de Jésus, nous avons prié. Seigneur, toute pensée contraire à l'espoir qui m'anime meurt ce matin. Saint-Esprit, délivre ma pensée et ravive mon espérance. Élève ta voix et prie ainsi. Mǐ ná xo ɖɛ. Oklúnɔ e, linlin agɔ ɖé kpékpé gbɔnvo ná tóɖiɖó ɖě ɖo fínfɔ́n gǔ ɖo nyɛ mɛ ní kú ɖo nyǐ Jezu tɔn mɛ. Gbigbɔ wíwé, tún linlin ce dó te ɖo afɔ́nnu e, bó gɔ̌ tóɖiɖó ce wá gbɛ. Xo ɖɛ lɔ́ to nyǐ Jezu Klísu tɔn mɛ. Au nom de Jésus, nous avons prié. Seigneur, je ramène l'état de mon cœur, l'état de ma pensée devant ton trône ce matin. Dépouille-le, soumets toutes mes pensées, soumets mon cœur à ta seigneurie à partir de ce jour. Élève la voix et parle à Dieu, c'est important. Mǐ ná xo ɖɛ. Oklúnɔ e, alo e jí ayixa ce ɖe, linlɛn ce ɖe, un zé wá bɔ ɖ'ayǐ ɖo fin towe sín nukɔn afɔ́nnu e. Wǎ kéjé linlɛn ce lɛ́ɛ kpɔ́n, bó hɛn linlɛn aɖi ayixa ce ní li ta yi ná Oklúnɔ nyínyí towe. Xo ɖɛ lɔ́ dó mɔ̌ to nyǐ Jezu Klísu tɔn mɛ. Dieu de gloire, chantons gloire. Disons gloire, encore gloire, vive gloire. Au nom de Jésus, nous avons prié. Tout désespoir qui a semé l'incrédulité dans ma vie par mes pensées soit jugé ce matin. Esprit de Jésus, reprogramme mon esprit. Ouvre ta bouche et prie maintenant. Mǐ ná xo ɖɛ bó ɖɔ ná Oklúnɔ. Ma yí se ɖé kpékpé wɛ tóɖiɖó ma tindó é ko dó dó gbɛ ce mɛ, ɖó gbɔn linlin agɔ ce lɛ́ɛ dali. Klúnɔ, dǎ hwɛ ná énɛ́ lɛ́ɛ ɖo afɔ́nnu e ɖo nyɛ mɛ. Gbigbɔ Jezu tɔn e, hɛn vɔ̌ linlɛn ce ɖó ayǐ, hɛn jɛ yɔ̌yɔ́ bɛ́ sɔ́n jlɛ̌ e mɛ dó yi. Xo ɖɛ lɔ́ to nyǐ Jezu Klísu tɔn mɛ. Au nom de Jésus, nous avons prié. N'est-il pas écrit : Ayez les pensées qui sont en Jésus-Christ ? Bé yě ma wlán ɖɔ mi gbɔ ná linlin e tíin to Klísti mɛ lɛ́ɛ ní nɔ nɔ mi mɛ ya? Nous allons prier. Saint-Esprit de Dieu, aide-moi, fortifie-moi à espérer contre tout désespoir, que les pensées qui sont en Christ animent mon esprit dès ce matin. Élève ta voix et parle à Dieu. Mǐ ná zé gbe dó aga bó ná ɖɔ xó ná Aklúnɔ. Gbigbɔ wíwé, wǎ gɔ́ alɔ ná mì, wǎ dó gǎn lanmɛ ná mì bɛ́ sín afɔ́nnu e má tíndó tóɖiɖó to fí e tóɖiɖó ko vɔ te. Linlin xe tíin to Klísti mɛ lɛ́ɛ ní ɖu gǎn ɖo gbigbɔ ce mɛ. Xo ɖɛ lɔ dó mɔ̌ to nyǐ Jezu Klísti tɔn mɛ. Je m'accroche, je m'accroche à lui. Il a promis d'être avec moi, sa fidélité durera toujours, sa fidélité durera toujours. Au nom de Jésus, nous avons prié. Vous savez, auditrices, auditeurs, tout ceci s'est produit dans la vie de cette femme qui souffrait de la perte de sang. Éhe lɛ́ɛ kpó jɔ ɖo nǎwe e ɖo hun ɖi énɛ́ lɔ sín gbɛzán mɛ. Klúnɔ lɔ ɖo azɔ̌n kɔn. Nous allons encore prier. Vous allez dire : Au nom de Jésus, toute limite posée par mes propres pensées qui empêche mon miracle ce matin soit brisée, soit renversée. Élève ta voix et prie ainsi. A ɖɔ: Oklúnɔ, dogbó ná mɛ ɖé kpékpé linlɛn ce titi lɛ́ɛ o ná mì, bó ɖo ali glɔ́n ná mì má dó byɔ́ azɔn ce awu ce mɛ. Dogbó mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ ní nyí gbigba hánnyá, ní nyí hihɔ́li ayǐ. Xo ɖɛ lɔ to nyǐ Jezu Klísti tɔn mɛ. Sa fidélité durera toujours. Ta fidélité, ta fidélité. Au nom de Jésus, nous avons prié. Seigneur, toute limite, pour certains, ce n'est même pas encore la sorcellerie, hein. É ma tɛ nyí azěxó ná mɛɖé lɛ́ɛ tɔn amɔ. Prions plutôt au nom de Jésus. Toute limite du désespoir qui m'a aveuglé sur l'essentiel, que pareille limite qui a bloqué le succès dans mes activités, oh, limite du désespoir qui m'empêche de vivre le bonheur sur tous les plans, soit brisée ce matin, soit renversée, soit consumée au nom de Jésus. Élève ta voix et parle à Dieu. Dogbó ná mɛ tóɖiɖó ma tíndó tɔn, xe o sú nukún ná mì ɖó nǔ xɔ akwɛ́ jí, nǔ jɔ nǔ jí. Dogbó ná mɛ mɔ̌hunkɔtɔn ɖě sú ali o dó mì ɖo nǔwiwa dó mɔ kwɛ́ ce lɛ́ɛ mɛ. Dogbó tóɖiɖó ma tíndó tɔn ɖě ɖo ali o sú dó mì má dó zán ogbɛ bu awútu ali o lɛ́ɛ kpó jí. Dogbó lɔ ní gba hánnyá ɖo afɔ́nnu e, ní nyí hihɔ́li ayǐ, ní wlé myɔ. Xo ɖɛ lɔ to nyǐ Jezu Klísti tɔn mɛ. Les mauvais jours sont passés, un nouveau jour est arrivé. Fais une nouvelle chose dans ma vie. Au nom de Jésus, nous avons prié. Seigneur, tout opprobre dans n'importe quel domaine de ma vie, est-ce l'infécondité ou bien vous n'avez pas d'emploi, vous n'avez pas encore un mari, une femme, même manger là, vous êtes dans un manquement. Oh, tout opprobre dans n'importe quel domaine de ma vie. Bras de l'Éternel, enlève-la ce matin. Comme tu l'as fait pour la femme qui avait la perte de sang, que ta puissance mette fin à la manifestation de l'opprobre dans ma vie. Élève ta voix et prie ainsi. Oklúnɔ e, ovlɛ́ to akpáxwé ɖé kpékpé gbɛ ce tɔn. Adɔ mitɔn wɛ ma ko hɛn sínsɛ́n ya. Azɔ̌n wɛ mi ma ɖó abǐ asú wɛ mi ma ko mɔ da, asixó mitɔn wɛ ma ɖó nukúnmɛ. Ní yě ɖɔ ɖuɖu kpódó nunu kpó, mi tin dó nǔ hwe dó nǔ go ɖé. Nǔ e yě sigǎn ylɔ́ ɖɔ ovlɛ́ ɖo gbɛ ce mɛ. Alɔ Jǐxwéyɛxwe tɔn ní ɖe e sɛn ɖo afɔ́nnu e. Jǐxwéyɛxwe ce, ɖiɖi a basi ná nǎwe e to hǔngó jɛ énɛ́ lɔ. Xúhlɔ́n towe ní ɖó alɔ te ná awǔsɔ́xíyá ovlɛ́ tɔn ɖo gbɛ ce mɛ. Xo ɖɛ lɔ to nyǐ Jezu Klísu tɔn mɛ. Au nom de Jésus, nous avons prié. Nous allons encore prier le même sujet. L'opprobre qui a occasionné, qui a engendré ce désespoir, l'opprobre qui me fait pleurer, qui m'attriste. Oh, au nom de Jésus, que son fondement soit secoué, soit brisé, cassé ce matin. Bras de l'Éternel, enlève cet opprobre de ma vie. Élève ta voix et parle à Dieu. Mǐ ná zé gbe dó aga bó ná xo ɖɛ. Ovlɛ́ ɖě tíin ɖo gbɛzán ce mɛ, bó zɔ́n bɔ un dó hɛn tóɖiɖó bú. Ovlɛ́ ɖě ɖo avǐ dó nú mì, bó zɔ́n bɔ gbigbɔ ce nɔ blá wǔ, gbigbɔ ce nɔ kú cyɔ. To nyǐ Jezu tɔn mɛ, dodónú étɔn ní nyí hwǐnhwán ɖo afɔ́nnu e, dodónú étɔn ní gba ní kátá. Alɔ Jǐxwéyɛxwe tɔn e ɖe ovlɛ́ énɛ́ lɔ sɔ́n gbɛ ce mɛ. Xo ɖɛ lɔ to nyǐ Jezu Klísu tɔn mɛ. Au nom de Jésus, nous avons prié. Ce qui crie en moi, ce qui chuchote en moi, ce qui parle en moi, et souvent, il dit : suicide-toi, suicide, suicide, divorce, divorce, ou bien fuis, fuis. Ce qui parle ou crie en moi, au nom de Jésus, sors par le feu maintenant. Que ta mission s'arrête, que ton objectif soit annulé. Libère ma destinée. Bien-aimés, priez ainsi, priez comme ça au nom de Jésus. A nǎ xo ɖɛ, a nǎ ɖɔ: Oklúnɔ, ogbe ɖě nɔ to xó ɖɔ ɖo nyɛ mɛ, nǔ e nɔ ɖo axwá dó ɖo nyɛ mɛ, bó nɔ ɖiɖɔ hu ɖěwe lá, gbě asú lá, gbě asi bó, hɔn bó jɛ gbě, dó ta gbě. A nǎ ɖɔ to nyǐ Jezu tɔn mɛ, azɔ̌ towe ní jɛ kpo dó afɔ́nnu e. Ɖo nyǐ Jezu tɔn mɛ, un yí myɔ Mawu tɔn dó sísá we tɔn, tɔ́n sɔ́n nyɛ mɛ. Nyawlé towe ní gbélé ɖo afɔ́nnu e. Hɛndówá ce ní jɛ jlokoko. Xo ɖɛ dó mɔ̌ to nyǐ Jezu Klísu tɔn mɛ. Au nom de Jésus, nous avons prié. Wɛn Ɖagbe Maluku tɔn ta 15, afɔ 13tɔ́. Marc chapitre 15, verset 13. Écoutez. Ils crièrent de nouveau : Crucifie-le. Je lis en même temps le verset 14. Afɔ 14tɔ́ lɔ ga. Pilate leur dit : Quel mal a-t-il fait ? Ils criaient encore plus fort : Crucifiez-le. Voici la prière. Yě sɔ́ vɔ́ dó axwá ɖɔ mi xwe e ɖó satín go. Piláti sɔ́ gblɔ́n bó ɖɔ: Étɛ́ wɛ é ka cí wa? Hwɛ tɛ́ wɛ é hu? Yě sɔ́ vɔ́ dó axwá hú gǎn títán tɔn bó ɖɔ: Xwe e dó satín go. Bien-aimés, voici la prière. Seigneur, ceux qui crient pour ma mort, ceux qui crient pour ma destruction, pour mon blocage, n'importe où. Oh Saint-Esprit, abats-les ce matin. Que leurs mauvais desseins contre ma vie soient annulés par le sang de Jésus. Élève ta voix et parle à Dieu. Mi ná zé gbe dó aga bó ná xo ɖɛ. Oklúnɔ e, nǔ e ɖo axwá ce dó ɖɔ yě ní hu i, yě ní vɛ sú dó, yě ní sú ali ó dó e. Fí ɖé kpékpé yě ɖo axwá mɔ̌ ɖɔhun dó ɖó gbɛ ce gúdo ɖe. Gbigbɔ we sú yě dó, hwǎ yě li ayǐ. Lɛ̌n dó te nylakan yětɔn ní lɛ́ zun nǔvɔ́tɔ́. Ohun Jezu tɔn ní dɔn nǔ gbɔn tito yětɔn lɛ́ɛ jí. Xo ɖɛ lɔ́ to nyǐ Jezu Klísu tɔn mɛ. Devant toi, je me repens. Fais de moi ce que tu voudras. Devant toi, je me repens. Fais de moi ce que tu voudras. Comme l'argile devant les potiers, donne-moi la forme qui te plaît. Fais toutes choses en ton temps. Au nom de Jésus, nous avons prié. Toujours dans le même verset. Saint-Esprit, ce qui dit, pas de pitié, pas de miséricorde, pas de négociation. Nous voulons voir sa fin. N'importe où, malgré les plaidoyers, ils disent non. Oh Seigneur, ce qui renforce ces cris de fureur, de haine contre ma vie, et ils persistent et signent dans ce service pour mon licenciement, pour que quelqu'un soit rétrogradé. Vous allez dire : Oh Saint-Esprit, dessaisis-les de mon dossier, retire mon sujet de leurs mains et détruis les complots contre ma vie. Élève ta voix et parle à Dieu. É ɖó hixo, Jezu ná wa nǔɖé. Mi ná zé gbe dó aga, ɖɛgó ɖokpó lɔ́ to nukɔn yi. Gbigbɔ wíwé, nǔ e to ɖiɖɔ lɛ̌blánú ma d'é mɛ, yě ma kpɔ́n dó ba énɛ́, é tɔn dó ná fó ján wɛ. Mɛ lě ɖɔ mì ɖe mɔ̌, sɔ ɖé yě tɛ ɖo vɛ̌vɛ́ ɖó é gbɛ́ ɖɔ ma ná se. Gbigbɔ wíwé, nǔ e sɔ́ vɔ́ ɖo axwá gbe ce dó bó ɖo heelú ce sa, kpódó xomɛgblé kpó wǎngbɛ́ná kpó, bó ɖo ɖiɖɔ ma jó dó ɖo azɔ̌n te élɔ́. Yě ɖó ná nya mɛ lě sɔ́ azɔ̌n mɛ ján wɛ, mɛ lě ɖó ná gbé asú ján wɛ, bɔ axwá énɛ́ lɔ́ dó wɛ é ɖe zǎn kpódó kéze kpó, ɖɔ ma ɖo xó ná jó dó, a nǎ ɖɔ ɖo nyǐ Jezu tɔn mɛ. Bɛ́ sún afɔnú e, gbigbɔ wíwé, yí oxó ce sɔ́n alɔ yětɔn mɛ. Yí oxó ce sɔ́n nu mɛ ná yě. Tito yětɔn agɔ lɔ ní gbélé ɖo nyǐ Jezu tɔn mɛ. Nǔ e ɖó nukún yě ɖe ní flɛ́ gɔ jɛ ta ná yě. Xo ɖɛ lɔ́ to nyǐ Jezu Klísu tɔn mɛ. Devant toi, je me repens. Fais de moi ce que tu voudras. Devant toi, je me repens. Fais de moi ce que tu voudras. Devant toi, je me repens. Fais de moi ce que tu voudras. Ce beau cadeau qu'il nous a donné. Au nom de Jésus, nous avons prié. Actes des Apôtres, chapitre 19, verset 28. Walɔ apɔsteli lɛ́ɛ tɔn ta 19, afɔ 28. Ces paroles, les ayant remplis de colère, il se mit à crier : Grande est la Diane des Éphésiens. Amen. C'est quelque chose qui s'est produit là pendant le voyage missionnaire de l'apôtre Paul. Gbigbɔ wíwé, axwá gbe zǎn gbodó awe mɛ tɔn, heelú mɛ to sisa zǎn gbodó awe mɛ tɔn, axwá nǔmɛsɛn lɛ́ɛ tɔn ɖo gbɛ ce gúdo, myɔ Jǐxwéyɛxwe tɔn ní kpé xá yě ɖo afɔ́nnu e. Nǔ e ɖo axwá ce dó, nǔ e ɖo mɛsɛlyámɛ ce ɖé sín axwá dó, Ná dó sísí awufyɛ́n abǐ awusyɛ́n dó gbɛ étɔn mɛ. Ná dó sísɛ́ mɛ gbɛ́ ɖ'ayǐ wǎn gbɛ́ ná dó gbɛzán étɔn mɛ. Ná dó sísɛ́ ma gbɔjɛ́ dó gbɛzán étɔn mɛ. A ɖɔ bɛlɛ̌ sún afɔnnu e, ayǐgba e, jɛhɔn gɔ́sú ɛnɛ Jǐxwéyɛxwe tɔn lɛ́ɛ ní fún ahwan dó yě jí. Égbé axwádídó yětɔn ní jɛ kpo dó ɖo gbɛ ce gúdo. Xo ɖɛ lɔ dó mɔ̌ to nyǐ Jezu Klísu tɔn mɛ. Nous allons prier au nom de Jésus. Tout cri nocturne des divinités derrière ma vie, toute chose, toute entité qui crie mon nom, reçoit le feu maintenant. Ceux qui crient mon nom en mal, négativement, ou crient le nom d'un proche à moi pour semer la souffrance, pour semer la difficulté, pour semer le rejet ou les pleurs. Ceux qui crient mon nom, disant pas de repos, vous allez dire au nom de Jésus que la terre et les quatre vents se soulèvent pour les combattre maintenant. Que pareil cri nocturne d'une divinité quelconque derrière ma vie, d'une personne placée en dignité derrière ma vie, prend fin aujourd'hui. Élève ta voix et parle à Dieu. Na bomoi na nga, lisungi, kimia mpe lobiko na nga ekouta kaka epai na yo. Au nom de Jésus, nous avons prié. Bien-aimés, criez Alléluia une fois encore. Au lieu et place de ce cri qui te combat, qui vous combat, voici ce que déclare la parole. Psaume 118, verset 15. Des cris de triomphe et de salut, deux choses, s'élèvent dans les tentes des justes. La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. Amen. Axwá gbe ayǎjɛ tɔn aɖi hwlɛngán tɔn wɛ nɔ fɔ́n cí te ɖo dodónɔ lɛ́ɛ sín xɔ taglɔ́. Alɔ Jǐxwéyɛxwe tɔn sɔ́ ɖo xúhwlɛ́n tɔn ɖe dó xyá. Ní shɛ. Vous allez prier comme ceci. Saint-Esprit de Dieu, produis des événements qui accompliront cette parole dans ma vie, dans mes entreprises, dans mes projets, à partir de ce jour. Psaume 118, verset 15. Qu'il s'accomplisse dans ma vie. Élève ta voix et prie maintenant. Mi ná zé gbe dó aga bó ná xo ɖɛ. Gbigbɔ wíwé, nǔjijɔ ɖagbe, nǔdósin ɖagbe, sɔ́ gbigbɔ wíwé sí ɖé ná hɛn wěfɔ élɔ́ wá cicɛ mɛ, bɔ axwá gbe ayǎjɛ tɔn aɖi hwlɛngán tɔn ná fɔ́n cí te ɖo xwé ce gbe. Gbigbɔ wíwé, dǒ lɔ̌ sin ɖo gbɛzán ce mɛ, dǒ sin ɖo azɔ̌nkpá ce mɛ, dǒ sin ɖo lɛ̌ndóte ce lɛ́ɛ mɛ. Xo ɖɛ lɔ dó mɔ̌ to nyǐ Jezu Klísu tɔn mɛ. Pour dire merci à Dieu pour le nom de Jésus qui est encore dans notre bouche, qui est encore dans notre cœur également. Oui, c'est un nom qui... Toute la création t'adore. Ne faillit jamais. Le nom de Jésus est puissant. Nous allons dire merci à Dieu pour ce beau cadeau qu'il nous a donné. Tu es le véritable, au-dessus de tout. Au nom de Jésus, nous avons prié. Nous allons faire une prière stratégique, l'autodélivrance. Mǐ ná xo ɖɛ ɖe dó vo ɖé tún ɖó te mǐ lɔsú kpákpá tɔn. Ní un ɖɔ xó ɖé din, mi lɔsú mi ná ɖɔ gá. Répétez après moi. Feu du Saint-Esprit. Une fois encore. Myɔ gbigbɔ wíwé tɔn e, zlɛ̌ mì lun tó ɖo afɔ́nnu e. Feu du Saint-Esprit, traverse-moi. Fouille-moi. Ce qui est en moi et détruit mes meilleurs moments, sors par le feu. Répète. Myɔ gbigbɔ wíwé tɔn e, dín do ná mì ɖo afɔ́nnu e. Nǔ e to nyɛ mɛ, bó ɖo hɛn hwenu ɖagbe ce lɛ́ɛ gblé. Tó kpódó myɔ kpó ɖo afɔnnu e. Tó sɔ́ nyɛ mɛ, sors de moi, esprit de grand-maman. Sors par le feu. Gbigbɔ grand-maman tɔn, tó kpódó myɔ kpó. Répétez, bien-aimés. Esprit de mari et ou de femme spirituelle, sors de ma vie. Asú gbigbɔmɛ tɔn abǐ asi gbigbɔmɛ tɔn, ɖě mɛ ɖěvo lɛ́ɛ nɔ ylɔ́ ɖɔ asi zǎnmɛ tɔn, tó sɔ́ nyɛ mɛ afɔnnu e. Ɖɔ mɔ̌. Répétez, n'ayez pas peur. Toute marque de la sirène, de l'esprit d'Abiku, prends feu en moi. Répète. Xyá dó mɛgo Abiku tɔn, mǎ mǐtɔn. Wlě myɔ sɔ́ nyɛ mɛ afɔnnu e. Ce qui favorise la multiplicité des moments de perte, de dette, de maladie, reçois le feu et sors de ma vie. Nǔ e tíin to nyɛ mɛ, bó nɔ ɖo hwenu axɔ́ɖuɖu tɔn, ayǐjijɛ tɔn lɛ́ɛ fɔ́n cí te ɖo nyɛ mɛ. Ojlɛ̌ awǔtu tɔn lɛ́ɛ bɛ́ wá ma kpokɔ. Wlě myɔ bó tɔ́n sɔ́ nyɛ mɛ afɔnnu e. Tɔ́n sɔ́ azɔ̌kpá ce mɛ. Hwenu towe ɖó ná ɖyɔ́ e, hwenu ce ɖó ná ɖyɔ́, hwenu ce ɖó ná ɖyɔ́ dandan, hwenu ce ɖó ná ɖyɔ́. Ìgbà mi kò ṣe déédé o, ìgbà mi kò ṣe déédé, ìgbà mi kò ṣe déédé dandan, ìgbà mi kò ṣe déédé. Répète encore, feu du Saint-Esprit. Ɖɔ myɔ gbigbɔ wíwé tɔn e. Délivre mon âme ce matin. Consume de moi le poids qui est sur mon âme. Sois brisé, consumé au nom de Jésus. N'aie pas peur. Ɖɔ myɔ gbigbɔ wíwé tɔn e. Byɔ́ alǐndɔn ce mɛ. Agban kpinkpɛn ɖě ɖo alǐndɔn ce jí ní kátá bó wlé myɔ. Au nom de Jésus, nous avons prié. Amen. Bien-aimés, vous allez prier. Toi qui as toujours de manquants, ou bien vous constatez régulièrement la perte de vos objets précieux. Ça peut être de l'argent ou n'importe quelle chose. Certains ont même perdu le chèque qu'on les a remis. Mi mɛ nyí ɖɔ nǔ nɔ ɖo búbú dó mi hwɛhwɛ, abǐ akwɛ́ wɛ nɔ ɖo búbú dó mi, abǐ nǔ xɔ akwɛ́ ɖé, a ɖó xwe ná da asú, amɔ̌ jɔwunjɔja ɖé ma nɔ sɛkpɔ́ yɛ. Gbigbɔ Jezu tɔn gbɔn myɔ dali e ná tún we dó te. Tu es nubile, tu as déjà l'âge de te marier, mais aucun jeune ne s'approche de toi. Le Saint-Esprit, par son feu, va te libérer ce matin. Je crois en cela. Certaines personnes, ils ont perdu tous leurs diplômes et ils ne savent plus quoi faire maintenant. Mɛɖé lɛ́ɛ hɛn kúnnuɖewéma yětɔn lɛ́ɛ bú, yě ma nyɔ́ ɖě yě ná ba yi gbɔn din. Ɖɛ e mǐ jló ná xo lɔ ɖíe: Gbigbɔ wíwé, alɔ ɖě nukún ma mɔ, ati alɔ ɖě nukún mɔ, nǔ awe wɛ. Ɖě to azɔ̌ wa bó ɖo nǔ fin dó mì, bó ɖo ajo jɛ dó mì. Myɔ jawla sɔ́ lɔ̌ mɛ ní ɖu i sú dó. Alɔ lɔ ní kú ɖo afɔnnu e. Bɛ́ sɔ́n afɔnnu e. Myɔ gbigbɔ wíwé tɔn e tún mì dó te sɔ́n alɔ towe mɛ. Ɖě to nyɛ mɛ wɛ ya ní tɔ́n kpódó myɔ kpó. Ɖě ɖo azɔ̌ wa ɖo lɛ̌dó ce. Myɔ jawla ní ɖu i sú dó. Xo ɖɛ lɛ́ dó mɔ̌ to nyǐ Jezu Klísu tɔn mɛ. Nous allons prier. Toute main invisible et visible, deux choses à la fois, qui opère, qui me vole, reçois le feu ce matin. Que pareille main visible ou invisible meure, soit paralysée. Au nom de Jésus, feu du Saint-Esprit, libère ma destinée. Libère mon âme. Ce qui est en moi et opère ou me vole, j'ai toujours de manquants. Par le feu dévorant, sors de ma vie ce matin. Sois consumé. Élève ta voix et parle à Dieu. se na mabele mpe na mabele o. Kuna na lola, bobele yo, bobele yo. Au nom de Jésus, nous avons prié. Oh, je veux toujours rester dans le thème de ce matin. Un jló ná nɔ xóta afɔ́nnu e tɔn lɔ. Mi gɔ́ alɔ ná mi, mǐ ní dó gɔ́ alɔ ná mi. É ma nyí avǐ yiya xó, fí e mǐ jɛ din. Mi ná ɖɔ gbɛzán mitɔn sín xó ná Klúnɔ. Tɛ̌ɖi nyɔ̌nu e ohun ɖi énɛ́ lɔ, é zé yǐse tɔn dó azɔ̌wiwa mɛ, to ɖɛ̌ he gódo, ɖiɖě gbigbɔ wé to kɔgɔ́ ná mi ɖó. Mɛ e mi ɖó ná ylɔ́ ɖo alǒkan jí bɔ mɛ abǐ mi tɛ o ylɔ́ ɖ'ayǐ bɔ é ma yi lɛ́ɛ, mi tɛ́nkpɔ́n bó gɔ yě ylɔ́. Mɛɖé lɛ́ɛ tíin bɔ mi ɖó ná gɔ yě yi mɔ. Mi ɖó ná sɔ́ yi gɔ ohun mitɔn ɖa kpɔ́n. Mi ɖó ná sɔ́ yi gɔ wěma byɔ́ ná visa yi tomɛ yi, nǔɖékpékpé sigǎn nyí quoi. Mi zé yǐse mitɔn dó azɔ̌wiwa mɛ. Hwɛ kpó mǐ ná ka xo ɖɛ lɔ ná xyá wě fɔ ɖé. Bien-aimés, aidez-nous à vous aider. Ce n'est pas affaire de pleurs, non. Comme cette femme qui souffrait du perte de sang a mis sa foi en œuvre, je vous exhorte, après la prière ce matin, selon que le Saint-Esprit te dirige, relance certains contacts, retourne voir certaines personnes, reprends l'analyse de sang ou ce test-là, va encore demander ce visa ou n'importe quelle autre chose. Mais avant cela, écoutez ce que dit Marc chapitre 5, verset 29. Wɛn Ɖagbe Maluku tɔn ota 5 afɔ 29. La Bible dit : Au même instant, la perte de sang s'arrêta et elle sentit dans son corps qu'elle était guérie de son mal. Waouh ! Saint-Esprit, soutiens notre foi. Ɖo te jí hakun ɖokpó lɔ, ohun ɖě ɖo sisa lɔ é ɖó alɔ te, bɔ é sɔ́ kpa yě go ɖo agbaza étɔn mɛ, ɖɔ émí mɔ azɔnhɛngbɔ yí sɔ́ awútu énɛ́ mɛ. Oh, ça se passera ainsi exactement dans ta vie. Espérez contre le désespoir. Bien-aimé, ouvre ta bouche et commence par parler à Dieu seulement. Expose-lui la situation. Demande-lui tout ce que tu veux. Ce verset-là va s'accomplir, tel nous venons de lire. Mɛ yí wǎn ná, wěfɔ Maluku tɔn ta 5 afɔ 29 lɔ, é ná jɔ dó mɔ̌ pɛ́pɛ́pɛ́ ɖo gbɛzán towe mɛ afɔ́nnu e. Ɖěe mǐ xyá gbɔn mɔ̌ pɛ́ wɛ é jló ná jɔ ɖó. Tóɖiɖó to fí e tóɖiɖó ma tíin ɖe. Hun nu bó jɛ xó ɖɔ ná Klúnɔ jí din. Étɛ́ wɛ ɖo jijɔ? Étɛ́ wɛ a ɖo bibyɔ́? É ná jɔ dó mɔ̌ to nyǐ Jezu tɔn mɛ. Au nom de Jésus, nous avons prié. Seigneur, le problème ou la situation ou le combat qui a même âge que moi, c'est-à-dire, il est né avec quoi ? Ce sont entre ses mains, il serait né. Ce matin, problème de 10 ans, de 10 semaines, de 10 mois, de 10 jours, l'onction du Saint-Esprit t'anéantit ce matin, te brise ce matin. Ton effet et ton contrôle est annulé de ma vie. Je rentre dans le débordement de mon sourire. Élève la voix et prie ainsi. Mi ná ɖɔ ná Oklúnɔ, tukla ɖé kpékpé, nǔjijɔ ɖé kpékpé, ahwan ɖé ɖó xwe ɖokpó lɔ kpódó nyɛ kpó, bɔ é tɛ ɖi ɖɔ yě ji i dó alɔ étɔn mɛ wɛ quoi, abǐ yě ji yě dó kpɔ́ wɛ. A nǎ ɖɔ to afɔ́nnu e, tukla ɖě xyá azǎn 10, tukla ɖě xyá osɛ 10, nǔjijɔ ɖě ɖo sun 10 xyá, oxwe 10 xyá, égbé he wɔ, amisísá gbigbɔ wíwé tɔn, é ɖyɔ́ we zun nǔvɔ́tɔ́, é hǎnnyá we ɖo afɔ́nnu e, acɛkpikpa towe é lɛ́ zun nǔvɔ́tɔ́ ɖo gbɛ ce mɛ. Nyɛ un byɔ́ linlánkan nǔkiko ce tɔn mɛ, xo ɖɛ lɔ́ dó mɔ̌ ɖo nyǐ Jezu tɔn mɛ. Restauration et baïnayo. Délivrance et baïnayo. Lokola azali te. Nzambe moko bobele yo. Tata, Tata, bobele yo. Nzambe moko bobele yo. Moyinga vonduti ye. Moyinga mawa pasi ti. Oh, oh. Au nom de Jésus, nous avons prié. Vous allez dire : au nom de Jésus, en ce moment où je prie, toute perturbation, toute secousse dans n'importe quel domaine de ma vie, dans mes entreprises, soit apaisée, soit arrêtée, soit régularisée maintenant. Saint-Esprit, entre dans le jeu. Ou bien vous allez dire : toute perturbation ou secousse qui se prépare dans l'invisible suite à cet arrêt de grossesse que j'ai, que ma femme a, soit divisée en quatre. Si c'est par rapport à votre santé, à un projet, élève ta voix et prie maintenant qu'il soit divisé en quatre et envoyé dans le néant. Élève la voix et prie. Mi ná ɖɔ ná Oklúnɔ, ganxixo e mɛ ɖě un to ɖɛ xo ɖo Oklúnɔ sín nukɔn. Nǔ hwan mɛ ɖé kpékpé, nǔ húnhún mɛ ɖé kpékpé, to akpáxwé ɖé kpékpé gbɛ ce tɔn, azɔ̌nkpá ce mɛ wɛ a? Ní ɖó alɔ te ɖo afɔ́nnu e, ɖa ní ɖó nɛ́ cɛ́n, gbigbɔ we byɔ́ xó lɔ́ mɛ. Mi hɛn mi ná sɔ́ ɖɔ ná Oklúnɔ, nǔ hwan mɛ, nǔ húnhún mɛ, ɖě to awǔlé ɖo ayǐhɔ́n ɖě nukún ma mɔ mɛ, ɖó asi towe sɔ́ mɔ xo. Adɔgo wá, bɔ ó ɖo awǔlé ɖo afɔ́nnu e, un má mi dó ɛnɛ jí. Ɖokpó ɖokpó ní wlí ali étɔn, nǔwadókpɔ́ ní tɔ́n sɔ́n cécé mitɔn. Xo ɖɛ lɔ́ to nyǐ Jezu Klísu tɔn mɛ. Amen. Adorons le Roi. Adorons le Roi. Adorons le Roi. Amen. Azali Nzambe. Azali Nzambe. Azali Nzambe. Amen. Kombo na ye Jéhovah. Kombo na ye Jéhovah. Kombo na ye Jéhovah. Amen. Azali awa elongo na biso. Azali awa. Amen. Au nom de Jésus, nous avons prié. Nous allons dire : au nom de Jésus, la capacité et la puissance pour traverser ce neuvième mois venant du ciel ce matin, descend en moi, descend dans mon foyer, descend dans mon projet, descend dans mes entreprises, descend dans mes études. Bras de l'Éternel, fais siéger le débordement du succès dans ma vie. Élève la voix et parle à Dieu. Mi ná ɖɔ ná Oklúnɔ, nǔjíkpíkpé, aɖi acɛ xúhlɔ́n sɔ́ lɔ̌ mɛ, ɖě ná nɔ zlɛ́ osun cyɛ́nnɛtɔ́ e sɔ́ lɔ̌ mɛ wá ní jɛ te byɔ́ gbɛzán ce mɛ, xúhlɔ́n lɛ́ɛ ní byɔ́ xwédo ce mɛ, ní byɔ́ azɔ̌nkpá ce mɛ, ní byɔ́ wěkpíkplɔ́n ce mɛ. Alɔ gángan Jǐxwéyɛhwe tɔn e hɛn mi sín ayǐ ɖo linlánkan ɖagbe wiwa tɔn mɛ, xo ɖɛ lɔ́ to nyǐ Jezu Klísu tɔn mɛ. Moko te akokani na yo, Yahweh. Moko te akokani na yo, moko te. Moko te. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Au nom de Jésus, nous avons prié. Auditrices, auditeurs, avant de finir ce matin, nous allons élever la voix et prier. Seigneur, remplis les enfants de ta crainte. Esprit de sagesse et d'intelligence, saisis-les maintenant. Élève ta voix et prie. Priez également pour les allers-retours. Pas de maladie cette année. Mi zé gbe dó aga, mi ná ɖɔ ná Oklúnɔ ɖɔ bǔɖisi étɔn ní gɔ́ wěxɔmɛví lɛ́ɛ mɛ. Gbigbɔ nǔnywɛ́ tɔn kpó zinzin tɔn kpó ní zé yě dó. Mi zé gbe dó aga bó xo ɖɛ ná yě. Mi xo ɖɛ ná yigɔyigɔ yětɔn lɛ́ɛ gá, awǔtu ma ɖ'é mɛ xwe e mɛ. Continuez la prière. Ces petits sorciers dans les écoles ou ces mauvais amis qui conduisent à la mort, que leur cœur rejette pareille compagnie, qu'ils deviennent feu partout où ils seront, qu'ils soient sens interdit pour les forces des ténèbres. Yě wa zětɔ́ flínflínflín ke nɔ dídán gbɔn wěxɔmɛ lɛ́ɛ, abǐ xɔ́ntɔn zunzun ɖě nɔ kplá mɛ yi okú mɛ. Alǐndo yětɔn ní gbɛ́ xɔ́ntɔn énɛ́ lɛ́ɛ, gbigbɔ yětɔn ní tún ní gbɛ́ ɖ'ayǐ. Ɖyɔ̌vǐ ce lɛ́ɛ zun mi ó, fí ɖé kpékpé yě te ní lɛ́ zun, yě mɔ nɔ ɖó alɔ go, yě mɔ nɔ sɛlyá ná axɔ́ɖuta zǐnvlu tɔn lɛ́ɛ. Mi xo ɖɛ lɔ to nyǐ Jezu tɔn mɛ. Mi yi nukɔn ɖo ɖɛ lɔ mɛ. Cette prière m'est chère, hein. La charge de mes enfants, des enfants pour la rentrée, me pèse. Je sais que ça pèse beaucoup de personnes. Déposons-les au pied de la croix de Jésus. Tout ce que la rentrée va consommer, que la banque céleste débloque l'argent pour les enfants au Bénin comme à l'extérieur. Nyɛ sú nywɛ́ ganjí ɖɔ wěxɔmɛ bíbɛ́ vǐ lɛ́ɛ tɔn mɔ̌ wɛ é nɔ kpɛn mǐ wú vǐtɔ́ lɛ́ɛ, é nɔ kpɛn gbigbɔ mǐtɔn jí ɖó nɛ́, agban wɛ é nɔ nyí. Amɔ̌ ɖo afɔnú e mǐ ɖo zǐnzlɛ́n ɖó satín Jezu tɔn kɔn, nǔ e wěxɔmɛ bíbɛ́ vǐ lɛ́ɛ tɔn ná ɖu ɖo xwe e mɛ, Benɛ́ɛ tomɛ abǐ togódo, bǎnki olɔ̌n tɔn ní ɖe akwɛ́ lɔ tɔ́n ná mǐ. Xo ɖɛ, xo ɖɛ. Au nom de Jésus, nous avons prié. Oh bien-aimés, je vous exhorte, après pareille prière, souvenez-vous des enfants de votre pasteur pour la rentrée scolaire. Ne dites plus, beaucoup de personnes lui envoient déjà, non ? Fais pour toi. N'oubliez pas également les indigents autour de vous. Que le Seigneur vous bénisse. Mɛ ce lɛ́ɛ, xó ná mɛ, mi jalě ná wěxɔmɛ bíbɛ́ e din. Mi flín xlán lɛ̌ngbɔ́xɔtɔ́ mitɔn sín ovǐ lɛ́ɛ, yě lɔsú ná yi wěxɔmɛ gá. Ma ɖɔ ɖɔ mɛ lě ná o zé hlɛ́n, mɛ lě ná o zé hlɛ́n, yo zě towe jó. Klúnɔ ko dó ná mi xóxó. Mi bo sɔ́ flín dó maɖógǎnnɔ gbɛdónánɔ xe lɛ́ dó mi lɛ́ɛ. Vǐ yětɔn lɛ́ɛ lɔsú ní gbɛ́ yi wěxɔmɛ, yě ní mɔ nǔkiko yí. Klúnɔ ná wa ɖagbe ná mi. Mɛ e ná nǔ wamɔnɔ, é nya akwɛ́ ná Jǐxwéyɛxwe, é ná ka sú ján wɛ. Axɔ́ɖutɔ́ ɖagbe wɛ nyí wɔ. Amen. Il ôte la honte. Prions. Mi gbɔ ná mǐ ní xo ɖɛ. Éternel grand Dieu, grand roi, nous voulons te dire merci pour ce matin. Merci pour ta grâce qui nous a soutenus jusqu'en ce moment. Alléluia à ton nom, Seigneur. Je prie pour chaque auditrice, auditeur, toute personne qui est rentrée dans une alliance quelconque pour détruire votre vie, qu'elle soit détruite par l'alliance. Lui et tout ce qui l'appartient meurt au nom de Jésus. Que toute menace de mort contre ta vie, contre tes proches, soit annulée par le sang de Jésus. Tel l'Éternel est vivant et son esprit est vivant, aucun de vos enfants ne sera enterré au nom de Jésus-Christ. Par la puissance du sang de Jésus-Christ, que ton esprit revienne parmi les hommes, que ton corps reprend la vie maintenant au nom de Jésus. Je prie pour tous ces enfants malades, dans les hôpitaux ou dans une maison, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, recevez la guérison. Que les liens de maladie, de mort soient coupés, consumés au nom de Jésus-Christ. Tout sorcier, tout démon, toute entité qui opère derrière ce mal, derrière cette maladie, au nom de Jésus, écoutez ma voix. Ce n'est pas une proie pour vous. Vous ne pouvez pas manger. C'est pourquoi renoncez à votre mission le concernant au nom de Jésus. N'est-il pas écrit : Il a englouti injustement des richesses ? L'Éternel les chassera de son ventre. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, libérez vos victimes. Libérez votre proie au nom de Jésus-Christ. Ô précieux Saint-Esprit, Remplis-nous de la crainte de l'Éternel et soutiens notre foi contre tout désespoir au nom de Jésus. Je te recommande également, Père très saint, la rentrée scolaire, que ta grâce nous vienne en aide au nom de Jésus. Ces orphelins de père ou de mère, ces indigents, ô Dieu, suscite des aides pour eux au nom de Jésus. Ces enfants brillants ne seront pas recalés pour cette rentrée scolaire au nom de Jésus. Je prie également pour les hommes de Dieu, les pasteurs, la scolarité de leurs enfants. Dieu qui prend soin de ses serviteurs, nous déchargeons ce budget devant ton trône de grâce. Pourvois à tous nos besoins au nom de Jésus-Christ. Merci, Papa bon Dieu, Éternel grand roi. Je prie pour ces bien-aimés qui nous suivent sur Internet ou nous reçoivent n'importe où en ce moment. Toute parole contraire qui s'oppose au bonheur de leur vie. Oxó agɔ ɖé kpékpé ɖě mɛɖé ɖɔ bɔ é wá ɖo ta sɔ́ nyɔ̌ná kpódó hwenu ɖagbe mitɔn lɛ́ɛ. Xó lɔ sín acɛ ní kú ɖo afɔ́nnu e, dó gbɔn xúlɔ́ gbigbɔ wé tɔn dali. Xó lɔ sín acɛ ní kú ɖo afɔ́nnu e. Abasi Oklúnɔ, mǐ yí ohun Jezu tɔn dó flí azǎn égbé tɔn gɔ, ní yi dó ɖagbe mɛ ná mi. Jɔmyɔ Oklúnɔ tɔn ɖu axɔ́ nú mi jí. Jezu Nazalɛ́ti tɔn sín nyǐkɔ mɛ, ní shɛ. Sèche tes larmes, ne pleure point, Jésus est la solution. Sèche tes larmes, ne pleure point, Jésus est la solution. Sèche tes larmes, ne pleure point, Jésus est la solution. Sèche tes larmes, ne pleure point. Mi wá nú, mi wá nú, mi sukpɔ́ gbáwó bó ɖó ɖó tó mǐ to afɔ́nnu he Jezu Klísti dó ná mi lóo. Lě wɛ mǐ nɔ basi gbɔn to nyɔ̌nuzǎngbe lɛ́ɛ kpó kpákpátá zǎnfínfɔ́n gan 6 kpo cɛ́jú 20 mɛ. Xóɖɔte Maranata tɔn, alǒkan mǐtɔn wɛ 63 18 28 28. Mi hɛn mi ná kan nǔ dó xlán mǐ lɔsú to WhatsApp jí abǐ SMS. Ná ná mi alǒkan lɔ. Oui, auditrices, auditeurs, nous vous remercions beaucoup. Vous pouvez également nous écrire via WhatsApp ou SMS sur le 61 96 96 43. Que Dieu vous bénisse. Un jló ná dó é ɖabɔ ná mi kpódó wěfɔ ɖé lɛ́ɛ kpó ɖo Walɔ Aposteli lɛ́ɛ tɔn, ota 27. Ná bɛ́ sɔ́n afɔ 23tɔ́. Je voudrais vous dire au revoir ce matin avec quelques passages dans le livre des Actes des Apôtres, chapitre 27, à partir du 18e verset. Comme nous étions violemment battus par la tempête, le lendemain, on jeta la cargaison à la mer. Et le troisième jour, nous y lançâmes de nos propres mains les agrès du navire. Le soleil et les étoiles ne parurent pas pendant plusieurs jours, et la tempête était si forte que nous perdîmes enfin toute espérance de nous sauver. Oh. Tɔjíhún wɛ gba dó yě, bɔ yě tɛ hɛn tóɖiɖó lɛ́ɛ kpó bú, ɖɔ yě ma gǎn gán ɖo yǔ jɛhwɛn fɔ́n ɖo xu lɔ jí wá. Mi bo ɖótó afɔ 22tɔ́. Dínví e lo, nyɛ to xó ná mɛ ná mi ɖɔ mi ní kpan kɔ́n, ɖó mɛɖékpékpé to mǐ mɛ ma ná dɔn. Tɔjíhún lɔ kɛ́ɖɛ́ wɛ ná gba bó gú mi. Đó angɛ́li Jǐxwéyɛxwe xe tɔn nyɛ nyí. É sɔ́ awu xyá mì to zǎn mɛ, bó ɖɔ ná mì ɖɔ Pɔ́lu, a ɖibú bló. Maintenant, je vous exhorte à prendre courage, car aucun de vous ne périra, et il n'y aura de perte que celle du navire, hein ? Un ange du Dieu à qui j'appartiens et que je sers m'est apparu cette nuit et il m'a dit : Paul, ne crains point. Oh, l'espérance en Jésus-Christ. Il continue, verset 25 : C'est pourquoi, ô hommes, rassurez-vous, Car j'ai cette confiance en Dieu qu'il en sera comme il m'a été dit. Amen. Énɛ́ wútu gbɛtɔ́ lɛ́ɛ mi, jǐ ní ɖe mi, ayixa mitɔn ní jɛ ayǐ. Ɖó étɛ́wútu nyɛ gɔ́ adɔ dó Jiwheyɛwhe ɖě sɛnte lɔ́ mɛ, bó nywɛ́ ɖɔ é ná sɔ́ nyí wiwa kɛ́ɖɛ́ ɖi ɖě é ɖɔ xlán mì ɖó. Alléluia. Merci beaucoup, que le Seigneur vous bénisse. C'était le réveil matinal avec votre bien-aimé Félix Atchadé. Nǔ lɛ́ɛ kpó jɔmyɔ wɛ, nylando ma nyí jɔmyɔ. Oui, tout est grâce, mais pas le péché. Shalom, shalom. Maranatha. Xóɖɔtɛn e nɔ xɔ gbɛ nú lǐndɔ̌n lɛ́ɛ é nɛ́.